Molweni babukeli be-PCM TV, kungoLwesithathu umhla 25 kaMarch. Abantu bamkele namhlanje. Just want uba niyazi first hand information oba I think mhlambi kubalulekile uba si-alethe abantu or sicacisele abantu uba mhlambi kubalulekile uba mhlambi ke sibize SAPS ikhe izosicacisela mhlambi usajini lo uMaji akhe azosicacisela understand malunga nezinto ibimele uba umntu xa ethenga imoto uyazijonga. Zibalulekile ke zanto mna bendidilishana naye izolo. Kubalulekile uyazi uba zintoni mawuyenze xa uthenga imoto, because thina sinalaa nto mos osuka apha kuthiwe eBloemfontein ziyafumaneka imoto, uthathe imali yakho uqonda uba uzoya nge-weekend uyikhuphe ibe yi-cash ibe ziinkozo, ufike eBloemfontein urojwe okanye uhambe nabantu bakho ke ngoku abagatele imali, understand, nihambe niye kuloo ndawo niyothenga kuyo imoto for i-safe landingeni, understand. Ke mna ke ndingumntu ozithanda uzihambela ndindedwa, understand, because akho mntu uyaziyo ubana ndixelele mntu xa ndiyokwenza izinto zam. But anyway, kubalulekile laa nto uba siyazi uba xa ufika kwezi moto secankwendlela, what do you do? Xa ufika kwigaraji esheyidi or udibana nomntu osheyidi kuFacebook, what do you do? Because apparently by information endifumene kwa-SAPS, i-East London and Eastern Cape uyi-10 of iimoto ezibiweyo. And intentionally, most abantu unintentionally they buy imoto ngenxa yoba uyiva uba yi-cheap, udibana nayo uthe le moto lena ilahlile ngale price, cause xa ubudibene nayo kwenye indawo ibibiza imali ethile, then kuthiwe iza nayo. Yeke ezaa scams zikaFacebook, but I'm talking about ibekwe apha phambi kwakho and ube uqonda uba emotweni or ebhakeni or ewalethini unayo le mali or ekhadini unayo le mali. So ibalulekile, what do you do? Because thina sinalaa ngqondo ithi when you take imoto or udibana nalo mntu niyokwenza le nto elandingeni niye police station and i-circulate khona, no stolen, and the deal is done, now happy as i-buyer. And apparently that's not it. You'll lose imali yakho, you'll lose investment yakho, understand. You need toba ulandike ufumane more information. There are certain places within SAPS that are specializing le into. I-question ileyo babekhe ndayibuza napha kuyo ba ingaba i-members of the public knows about ezinto ezi, understand. Let's say for instance udibana noSviji uthenge imoto and now uyithenge yena endleleni yayosirculathwa yathini, not stolen. Now xa ehamba endleleni, understand, ivele ilaa nto yayimiswe ngamapolisa, this car was stolen endaweni ethile, or ubizwe ngamapolisa ngesystem abayenzayo uba it was stolen. But I think we need mhlambi le ndaba yemoto, we need uba msingene deeper in the next session. Mhlambi sizame ufumana umntu from the SAPS asinike more information about what members of the public need to do xa bedibene nezinto ezi. And when you mention one name ke, mna ndilaze izolo, when you mention one name to abantu abadilishana neemoto, koonoteksi, everyone, Maja, Usajin Maja is the name. But I think he was very friendly, very polite. We need to mhlambi sibone, I know SAPS got a spokesperson, but mhlambi we need to sifumane more information of kwi-presentation yethu ya next time about what do you look emotweni, and before you buy imoto, understand what do you do. And before you buy imoto, yabona laa nto yaba cash, understand, you need kubekho i-paper trail, you need kubekho i-trace of kwenzeka ntoni na, understand. And the unfortunate ukuthi nethi iregistarishwe egameni lakho and that's it, hayi yonke into right, you assume everything is well. I mean, we've been a victim yaleyo into, and currently asinamoto, but we're hoping uba
Xa siprovide i-evidence, provide i-proof mhlawumbi noko we'll get back imoto ye-BCMTV. Currently BCMTV asinamoto, sisalindile. Sisazama nathi ukhangela yethu i-evidence kwelethu icala, but yeah, into zibukeka kakubi, so we're trying uba sizame uba sibe nemoto by at least by Monday. But nevertheless it's a learning, and nakhona kutshiwo it's something to learn. And the unfortunate part, ezinye izinto utsho according to laa chap uMaja ithi yabona ke ngoku uzobafundisa kakuhle cause this thing happens to you. And I think ndingathi andingomntu noko qha yazi ezaa nto zethu zoba bold and at the same time zoba uzithembe ayisifani kulaa nto because kusetyenziswa ingqondo kwezaa nto, ya understand kona uba hayi if ndikhuphe imali mayibe ina add ndinika imali ndinika imoto. What if unikwe imoto erongo ke ngoku ohambe nayo wena? Ya understand. So and xa ifunyanwa kuwe kwenzeka ntoni kuwe, ya understand. So we need uba mhlawumbi siyifumane ezi lessons especially apha eBuffalo City because sithi victims zale nto. Mhlawumbi ndizozama ke ndiphinde ndimfowunele wena laa mfo noko engathi ngumfo omamelayo, sithethe naye asinike ezi pointers because I know there is a spokesperson, yabona. I don't know mhlawumbi bangamnika i-permission to speak, asinike ii-pointers uba what do you look, you understand, what do you do when udibana nale moto, you understand, mhlawumbi on kwidiski lena yayo uthathe ezaa numbers uzithumele kubo bajonge bona uba ithini indaba yale moto, imoto enjani, ikhala yayo injani, you understand, before you commit yourself with iimali zakho. Otherwise uzoyiluza imali yakho. There are scammers, there are abantu that are busy trying to make a living out of abanye abantu, you understand, but ke it's something ezenzekayo ebomini. Temporarily into ezama uyithetha, temporarily we still don't have ibhaki, so asinamoto ngoku. So laa BM yilena niyaziyo yayigilisiwe, so I'm trying, nondibona ndihamba ngayo ke ngoku, but the unfortunate part nayo ibhetri I'm busy namhlanje imini yonke trying to fix ibhetri yayo, yabona, uba because it's been standing here for ixesha elide ndingayistati and ibhetri yayo yafa. And zezaa bhetri ezinkulu, but we took it for a charge. Let's hope uba ayikho enye into emoshakeleyo phaa kuyo for uba ingastart, then sikwazi uhamba ngayo. Then I'll talk with abanye abantu ke unolandike i-panel beaters alapha eMdantsane uba at least sijonge phaa naphaa, thethe noVukile from kwaSoma workshops. Soma workshops always come through. If unayo ingxaki enemoto, unengxaki yemoto emileyo, Soma workshop will come through, itshomi yam uVukile. So I'll talk with yena ndijongelele imoto, then sikwazi uba sikwazi uattenda. So when we're saying kunzima udibana nani kule game, but the nice part is the stories ezisifunayo, I think ndizawuqala ngomso man. So yaphaa kwathu ndizobe ndiphakathu, so nantso ke, enkosi.